Ro ḓigeḓa. Ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe ḽo kovhela muthetshelesi ndi khou vha ṱanganedza kha tshiṅwe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo ya Ro ḓigeḓa. Nṋe nga dzina ndi pfi Miss P ndi tshi ri kha ri vhe roṱhe u bva zwino swika tshiṱoro awara ya vhuṱahe. Vha yo zwi ḓivha uri kha Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe ḽa vhuraru ḽiṅwe na ḽiṅwe musi tshi tou ita awara ya vhumalo ndi hone hune nṋe na vhone ra fanela u ṱangana hone. Ngani? Nga nṱhani ha uri heyi ndi mbekanyamushumo ine khayo hu na zwine vhone vha ḓo guda zwone ra dovha hafhu ra vha pfumbudza khathihi na u ṱuṱuwedzea. Ndi tshi wa Phalaphala FM ṋamusi ro vhona zwa ndeme uri lavhelese maṅwe mafhungo ane a kwama kutshilele kwashu kwa ḓuvha na ḓuvha. Ṱhoḓisiso dzi sumbedzisa zwa uri kha miṅwedzi ya rathi ho no vha na mbilo dza masheleni a swikaho 22 wa miḽioni dzi tshi khou lavhelesa mbilo dza vhulwadze ha khentsa. Ri tshi amba nga vhulwadze ha khentsa ri khou amba nga khentsa dzo yaho nga u fhambana, hu na khentsa ya mafhafhu, ya vhuluvhi khathihi na khentsa ya ḓamu na dziṅwe nnzhi dzo yaho nga u fhambana. Ra vhona zwo tea muthetshelesi wa Phalaphala FM uri kha ri ḓo dzula ri lavhelese uvhu vhulwadze ha khentsa ra vhona zwi nga ita nga maanḓesa ra ṱoḓa muyeni washu ane u ḓo tou ri ṱalutshedza tshenzhemo yawe. Muyeni washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi muthetshelesi wa Phalaphala FM ndi Vho Salani Virginia Sambo vhane vha ḓo ri ṱalutshedza uri musi vha tshi wana u vhulwadze ha khentsa kha muvhili wavho ho itea mini, vha tshimbila hani na lwendo lwonolu ri tshi lavhelesa mafhungo na a dzilafho. Ri live kha Facebook na kha YouTube vha ṱoḓa Phalaphala FM ri nanu misi yoṱhe. Milaedza yavho ndi ya ndeme nga maanḓa hanefho kha dzi comment section kha vha vhuse mbudziso dzine vha tama u dzi vhudzisa khathihi fhedzi na kha X ri hone kha Phalaphala FM ri nanu misi yoṱhe. Tshirathisi 87.9 kana 7.8. Vho Salani Sambo ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ndi khou livhuwa u ṱanganedziwa kha mbekanyamushumo ya Ḓigeḓa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Tsha u tou thoma nṋe ndi khou tama u vha ḓivha khwine na vhathetshelesi vha Phalaphala FM uri vho alutshela ngafhi musi vha tshi khou aluwa vha vha na vhutshilo ḓe. Nṋe ndo alutshela fhano tshikhuwani zwavhuḓi vhuḓi, ndo begwa ndi Tshiawelo ee muḓi wa khotsi anga u Tshiawelo fhano tshikhuwani mara nga nṱhani ha uri ha vha na vhulwadze mukegulu vha lovha mme vho mbebaho ra ṱuwa ra yo dzula hayani sa izwi ro vha ri tshi kha ḓi vha vhaṱuku. Mme anga vho lovha ndi tshi kha ḓi vha na 10 years so ra tshi dzula hayani ra ya ra dzhena tshikolo Maungani Buster ngauri he ra ri tshi khou dzula hone muḓi muhulwane wa vha u Maungani Buster ra dzhena tshikolo Maungani Buster zwa swika tshifhinga tshe ra pfuluwa ngauri vhathu vhahulwane thi ri vha vha ḓivha vhakalaha vha ṱoḓana na ndimo vha ri vha khou lavhelesa fhethu hune vha nga lima hone ra ḓiwana ri tshi khou dzula ha Muraga Mangondi. Then ri tshi khou dzula ha Muraga Mangondi ra ya tshikoloni nda fhedza matric wanga ndi tshi khou dzhena tshikolo tsha ṱhase nga 1993. Ee ndi hone vhutshilo hanga ha tshikolo hone hovho fhedzi u bva hanefho ndo mbo ḓi vhuya futhi nga nṱhani ha uri mini ndo vha ndi tshi khou humbula u isa phanḓa na tshikolo khamusi kha magudedzi na kha zwiṅwe zwithu nda baleliwa u ya tshikoloni tsha magudedzi nda ḓi guma ndi khou wana ndi tshi khou ḓiyela zwikoloni zwezwi zwo gudela mishumo yeneyi miṱuku nda guda mushumo wa receptionist nga tshetsho tshifhinga mishumo ya isa tsha wana ya isa wanali zwavhuḓi u soko tshimbila u tshi dzhena thi nga ngeno vha u dzhia miṅwedzi mingana wa dzhena wa tshimbila nga ngeno vho wa swika wa dzhiwa wa fhedza wo wo dzula fhedzi tshifhinga tshilapfhu tshe nda tshi dzhia nga maanḓa ndi tsha musi ndi tshi khou shuma Oakfield Farm ndi wedding venue mara ndi receptionist hanefho ndi tshi khou dovha nda ita na part ya nthu ya HR zwa tshimbila ri tshi khou ḓi ya mishumo ya fhela mushumo u tshi fhela a huna zwe nda zwi ita u to amba ngoho fhedzi miṅwaha i tshi khou tshimbila ndo ḓo swika nda dzhena mbinganoni nga 2020 nga 2000 nga 2000 nda dzhena mbinganoni then 2001 nda vha ndi tshi khou dzula fhethu hune nda khou dzula hone zwino Orange Farm then vhutshilo ha ḓiya vhu tshi khou ḓi hu sa khou shumiwa mulingani vha tshi khou shuma muthu u khou ḓi lwala maduda na zwithu zwoṱhe nga 2020 2014 ndi hafha he nda kona u swikelela he nda ḓiwana ndi kha nyimele iṅwe. Khamusi ri thome ri lavhelese musi vha tshi kha ḓi vha primary na musi vha tshi ya sekondari na musi vha tshi ya magudedzini a nṱha na zwezwi musi vha tshi khou lingedza u wana mushumo. Na vhu havho hu na zwiṅwe zwithu khamusi zwi sa khou tshimbila zwavhuḓi siani ḽa mutakalo wavho. Mutakalo wanga wa u wavhuḓi nga nḓila i mangadzaho vhutshiloni hanga hoṱhe ndo vha ndi si muthu ane a eḓela sibadela nṋe vhuongeloni ndi humbula ndi tshi eḓela hone ngo uyo wana ṅwana tshibva tshe nda begwa ende ndo wana ṅwana ndo no vha muhulwane. A thi humbuli na ḽiṅwe ḓuvha hu tshi pfhi ndo swika nda fhedza vhege vhuongeloni. Zwine nda humbula fhedzi ndi zwa uri vhutshilo hanga ho vha kha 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 mutakalo ho vha vhu havhuḓi hoṱhe he nda ndi tshi khou fhira hone. Na musi ndi tshikoloni nda ndi sa sogolisi vhadededzi, na musi ndi sekondari ho vha hu sa pfhi khoyo o wa kana mini, kana kharali hu no uri ri khou tamba, thi ri hu na zwiḽa zwa uri ri khou tamba dzibola kana mini ha pfhi khoyo o wa o dzidzivhala o fhumula, hai nṋe nda ndi si nazwo, nda ndi si na na dwadze na ḽithihi na ḽithihi. Vho amba nga uri sia ha mukegulu. Musi mukegulu vha tshi ri sia zwa zwi khou elana na mafhungo a cancer? Zwine zwa nga mangadza nyana ndi zwa uri mukegulu vha tshi ri sia vha vha si na cancer. Mukegulu vha tshi ri sia vha vha muthu o rwiwaho nga stroke nga thungo ya right, mulenzhe na tshanḓa zwa zwi sa shumi, vha vha si muthu wa cancer. Na uri ndi tshi lavhelesa zwavhuḓi history ya hashu, mashaka a hashu, a thi thu pfha hu na muṅwe wa cancer. Khamusi ngauri nga maanḓesa kha ndi sokou ri ndo lavhelesa Venḓa, vhulwadze ha cancer a ri vhu ḓivhi. Khamusi ho vha vhu hone vhathu vha tshi khou fhira ri sa zwi ḓivhi zwa uri u khou fhiriswa nga cancer, fhedzi lushakani lwa hashu a huna a re na cancer. Ndo sedza ha vho mme nda dovha nda sedza ha vho khotsi. Kha vha ḓo nkhumisela ḓuvha ḽe vha wanulusa uri vha na vhulwadze ha cancer, uri vha vho thoma vha vhona mini, tsumbadwadze dza hone vho vhona mini, zwe zwa vha ya vha tshi ya sibadela vha fhedza vha wanulusa uri vha na cancer ya ḓamu. Musi ndi tshi swikelela hune nda wanulusa uri ndi na cancer ya ḓamu, ndi muthu zwavhuḓi vhuḓi ane nda pfha na no eḓela ndo shuvhama, ndo to shuvhama so. Zwino thi ri muthu a eḓela o shuvhama u eḓela nṱha maḓamu. Ndi tshi pfha ḓamu ḽi tshi khou vhavha zwa nkombetshedza uri ndi ḽi takule, ndi ri ndi nge ndo ḽi takulela nṱha ḽi nge ḽo adzea. Nga 2013, zwi khou itea nga 2013 hezwo, nga vho September. Nga September ndi ye nda farwa nga flu khulwane ine ya si pfesesee. Ndi tshi ya ha doctor kha GP, ndi tshi swika ha pfhi no ndi flu fhedzi, but nda ri doctor ndi na thaidzo, ḓamu ḽanga ḽi a vhavha. A mmbudzisa miṅwaha yanga, nda mu vhudza miṅwaha, a ri ndi dzi hormones. Nda ṱuwa, o amba dokotela thi ri, habe dokotela arali o amba, o amba ngoho, o fhedza. Ee, ndi amba dzi fhele. Nda ṱuwa nda ya hayani, fhedzi zwa si mphe mulalo. Nda vha ndi muthu ono dzula ndi tshi soko ndi sina mulalo, ndi tshi soko ri nga zwiṱuku nga zwiṱuku ndi khou ri. Nga murahu ha maḓuvha mavhili nda ya kiḽiniki. Ndi tshi swika kiḽiniki ndi muthu ane nda vha kha treatment ya high blood. Ndi tshi swika kiḽiniki sister a ri a si ḓuvha ḽau ḽa u ḓa. A thi khou pfesesa uri ndi ngani u hone ṋamusi. Nda ri a thi wavhuḓi, ḓamu ḽanga a thi ḽi pfesesi. Hezwi ndi tshi ri ḓamu ḽanga a ri kha ndi ḽi bvise, nda bvisa ḓamu. Ndi tshi bvisa ḓamu sister a tshi ntsedza so, a thi ri ene u so, a vhona ḓamu ḽo zwimba ḽo tou ita sekele so. A ri ee, vhone mufumakadzi vha vho dzulela mini tsha kale kale. Nda ri hai, ndo ya dokotela, dokotela uri ndi dzi hormones. Ndi uri vha zwi vhona vhaongi uri vha hani thi ri, vha mbo ḓi ri ni funa zwezwi zwo tshimbila madokotela ngori thi ri ni na dzi tshelede zwithu zwo no nga zwenezwo. Nda ri hai, nda ndi na flu so, nda fhirisa mulaedza a mbo ḓi a ṅwalela luṅwalo nga u ṱavhanya. A ri arali vha vho ḓa nga ḽavhuvhili nda tshi khou ri kha vha ṱuwe vha ye bara nga ḽavhuraru, zwino vhege ḓaho nga ḽavhuraru vha ṱuwe vha ye bara vha swike vha tshekhiwe. Na ngoho nṋe nda ya bara, ndi tshi swika bara thaidzo yanga yo vha i si ṱhukhu ngeno hu no uri vhathu vhe vha vha tshi khou ntsheka vha vha sa sumbedzi uri thaidzo yanga ndi ṱhukhu, thaidzo yanga yo vha i khulwane. Nda fanela uri ndi ye kha mammogram, ndi zwenezwo vhathu vha mammogram vha tshi iswa kha mammogram vha tou buka vha vhetshela ḓuvha, fhedzi nṋe nda iswa kha mammogram na zwenezwo nda itiwa zwoṱhe haningei, nda vhuya hapfi ṱuwani ni ḓo vhuya na ḓa na wana dzi results. Nda ṱuwa, ndi ḓuvha ḽa u thoma heḽo. Ḓuvha ḽa vhuvhili musi ndi tshi vho vhuyelela ndi tshi swika zwa zwi sa leluwi uri muṅwe na muṅwe ane a khou fara faili yanga a mmbudze uri hu khou itea mini nga nṋe. Ngeno ndi tshi khou zwi ḓivha zwa uri heyi area ine ra vha khayo ndi breast ende hu ya vha na dzi cancer, breast cancer na mini na mini, mara vha tshi khou ofha u mmbudza. Then nda rumeliwa kha dzi khantsela, ri dzhena ri sa fhedzi, ri tshi ḓa ri tshi vhona khamusi ini, ra ya ra vhona thina nga ngei, ra ya ra vhona nnyi, muṅwe na muṅwe ri tshi khou tshimbila ri tshi khou muvhona. Nda swika nda riferiwa kha muṅwe. We nda ri ndi tshi swika khaye a ri vho ni vhudzana uri hu khou itea mini. Nda ri a tho ngo vhudziwa vha ri ni na cancer, cancer ine na vha nayo ndi stage 3. U to amba ngoho a tho ngo ofha, u to amba ngoho a tho ngo vhaisala, ndo ḓi ndo ḓi pfha ndi wavhuḓi ndi tshi ri hai ndi ḓo lwa nazwo. Nabe ndi fulufhela Mudzimu, ndi ḓo lwa nazwo hezwinoni a thi nga zwi dzhii na luthihi. Mathina zwine nṋe nda khou ita zwone ndi khou kha ndi soko uri ndi khou ita nganea thevhekano thi ḓivhi zwa uri ndi nga zwi vheisa hani. Ndi khou tshila sa muthu wavhuḓi ngeno ndi si wavhuḓi, sa muthu a sa khou lwalaho ngeno ndi sa khou ndi khou lwala, sa muthu ane o ṱanganedza ngeno ndi songo ṱanganedza. Fhedzi nṋe muṋe ndi khou ḓi vhudza uri mini nṋe ndi wavhuḓi a thina na mathada, zwiṅwe na zwiṅwe kha zwi itee. Ndi tshi ṱuwa heḽo ḓuvha vha ri kha ndi ḓe vha ri ndi dzula na nnyi, nda ri ndi dzula na vhahashu na mutukana wanga. Hapfi ndi tshi vhuya kha ndi ḓe na muthihi wavho kana muṅwe na muṅwe ane a vha family. Then vhahashu vha vho lova, vha tshi lova mukomana wanga a ṱangana na nṋe ri tshi swika vha vha vhudza he uri hu khou itea mini. Ndi ḽone ḓuvha ḽe nda dzhiela zwithu nṱha uri hupfi ndi khou lwala habe nṋe. Ende ni zwi humbule zwa uri musi ri tshi pfha cancer ndi ḽiṅwe fhungo, ndi ḽidenya, ndi uri ndi ḽidenya nga nḓila ya uri ha vhuya ha tou pfhi cancer wo fa. A huna muthu ane a pfhi u na cancer a si fe, ha pfhi cancer ndo fa. Kha vha ri ndi vho humisele murahu nyana zwiṱukuṱuku vho amba fhungo ḽa uri nga ṅwedzi wa Khubvumedzi ndi hone he nga ṅwedzi wa tshime nga ṅwedzi wa Khubvumedzi ndi hone he vha ri musi vho eḓela vha thoma u pfha vhuṱungu. Vhuḽa vhuṱungu ho lwo thoma vha khou pfha kana ha u tshi ḓivha na vhuṱungu khamusi murahu nyana vha ḓi sokou tou ri ndi vhuṱuku ndi vhuṱuku nyana kana ndi hone he vhuṱungu ha tou thoma hone kana afho vhuṱungu vho ha hu tshi vho tou vha vhunzhi nga maanḓa he vha pfha uri ndi khwine ndi tshi takutshedza nga tshenetshi tshifhinga nda ndi a ṱoḓa thuso. Vhuṱungu hone ho vha vhu hone fhedzi ngelekanyoni zwi siho uri i nga vha i dwadze kana u khou lwala, zwithu zwiṱukuṱuku mani zwine zwa si vhuye zwa remisa na ṱhoho. Ee. Zwi na miṅwedzi zwi na miṅwedzi mingana kana miṅwaha mingana zwi khou itea? U nga ri zwa zwi na miṅwedzi miraru ndi tshi tou humbula zwavhuḓi. Ee, fhedzi nṋe ndi tshi swika hangeini kiḽiniki he nda thoma hone, mufumakadzi we nda ṱangana naye a mmbudza uri ndi tshi u sedza ndi khou wana uri hezwi zwithu a si zwa ṋamusi ndi zwa kale. Fhedzi nṋe kha nṋe zwa zwi sathu vha na honovhu vhuṱungu vhune khamusi ndi nga takuwa nda vhuisa sibadela nda ri ndi khou isa hone fhedzi. Ya i tshi tou vhori ngori u sibadela u fanela u amba uri na mini na ṱhoho na ḽiṱo na mulenzhe na mini. Zwino nṋe nda ri ḓamu ḽanga a ḽi tendi ende mara heḽo ḓuvha nda ndo ya ḓamu ḽi sa tendi na luthihi ndi songo eḓela zwavhuḓi. Mara tshi tsho vha takusa ho vha hu si ḽone heḽo ḓamu vha vha khou na flu. Ee nda ndi na flu. Kha ri lavhelese uri vho amba fhungo ḽa uri ngoho zwa vhukuma cancer ndi vhulwadze vhune musi muthu a tshi vhudziwa ngaho u sokou tou pfha ungari vhutshilo hawe ho fhela. Fhedzi vho ita na u amba fhungo ḽa uri kha vhone vha vha songo tou tshuwa ngo tou ralo. Fhedzi nga tshetshiḽa tshifhinga musi dokotela a tshi tou fhedza u vha vhudza uri ndi cancer, muhumbuloni wavho ho thoma u ḓa mini? Muhumbuloni wanga ho ḓa mafhungo ori ndo ḓi khuthadza. Ndo ḓi khuthadza nda ri zwi right zwi ḓo fhira. Ndo ri ndo zwi dzhia ungari ndi mvula ya tshirulu kha nṋe nda ri zwi ḓo fhira. Mara u tou amba ngoho ho vha na tshifhinga he nda ḓi wana ndo dzula ndi tshi khou lila. Ndi ngani? Nga murahu ha musi ndo no wanulusa ndi tshi khou vhudzisesa na mukomana wanga uri inwi nṋe ndi na zwithu zwo no nga hezwi ende nda sa ṱoḓi u mu vhudza nda ndi tshi mukomana wanga hai ndo vha ndi sa ṱoḓi na luthihi u mu vhudza uri hu khou itea mini. Zwavhuḓi vhuḓi ndi khou shavha u mu vhudza ngori mini mukomana wanga ndi muthu a re na swigiri ine u vho tou ḓi ṱhavha. Zwino muthu o mu thembaho ndi nṋe, ha vhuya ha pfhi u sibadela ndi nṋe ndo no khou gidima, ha pfhi u sibadela ndi nṋe ndo no khou gidima. Nyofho hafho ndi dza uri mini nda mu vhudza u muthu hone ndi tshi khou mu vhudza uri nṋe ndi na cancer ene u tou vha na emia swigiri i sathu mu ṱuwisaho. So zwi amba zwa uri nda ri ndi na cancer a zwo fhela ngae nṋe nda ndi tshi khou tshuwela ene. A ri ḓo lavhelesa lwendo lwavho. Ha vha u thoma lwendo zwino u bva ḓuvha ḽe vha vhudziwa upfhi vha na khentsa ya ḓamu. Lwa vha lwendo ḓe? Ee, ndo namba nda thoma lwendo lwa khentsa ya ḓamu. Kha nṋe musi ri tshi ya hafhaḽani ri a ṱalutshedziwa uri mivhili yashu a i fani tshiṅwe tshifhinga masole a muvhili a muṅwe a to rali masole a muṅwe muvhili wa muṅwe a to rali. Hapfi hu ḓo vha na zwino na zwiḽa na zwino na zwiḽa zwine zwa ḓo bvelela. Fhedzi lavhelelai tshiṅwe na tshiṅwe kha iwe. Ha vha hu no uri mini ndi khou nga ndi khou khwaṱha. A lwo ngo vha lwavhuḓi na luthihi. Arali hu tshi pfhi hu na zwi hu na zwithu zwine zwa pfhi zwi a ḓa temporary ha pfhi dovhani ni zwi dzhie ndi nga si vhuyelele kha cancer. Ende zwe nda tsivhudzea ngazwo nda wana tshenzhemo khazwo ndi zwa uri ndi tshi lavhelesa cancer a i vhavhi hu vhavha dzilafho ḽa cancer. Dzilafho ḽa cancer ndi ḽone ḽo nnyita uri ndi eḓele ṅwaha wa mahoḽa woṱhe ndo vha ndi sa koni u tshimbila, ndo vha ndi sa koni u takuwa, nda sa koni u ḓi ṱambisa, ndo vha ndi sa ḽi a huna tshe tsha tshi tshi ḓo ri tshi ḓa hafha phanḓa tshifhaṱuwo tshanga nṋe nda kona u tshila. Inwi no dzula hanefho na dzi phefumu dzaṋu ndo no ni nengwa kale a thi a thi tsha ni funa na tsini hanga ngauri ndi khou nukheliwa. Ndo vha ndi sa dzuli tsini na hune ha bikiwa hone khishini ndi nga namba nda ḓi valelela kamarani vha bika vha fhedza na minukho yavho. Na musi zwi tshi ḓo ḓa uri ndi ḽe zwi ḓo depend uri mbilu nga tshetsho tshifhinga i khou zwi funa na kana a i zwi funi. Hu ṱuwa muḓifho wa tshiṅwe na tshiṅwe musi no no thoma lwendo lwaṋu ni tshi khou dzhia chemo hu ṱuwa muḓifho wa tshiṅwe na tshiṅwe. Hafhaḽani ndi hune na ri ni tshi dzula eish thi ḓivhi ni dzula ni tshi khou ṱanza ni dzula ni dzula ni nḓuni ṱhukhu tshifhinga tshoṱhe ni tshi khou gidima. Nṋe zwe nda farisea zwone ndo vha ndi sa koni no ima na ndi tshi ri ndi tshi edzisa u ima ndi ndoṱhe na ni tshi ḓo ḓa na ndoba fhasi. Hezwo nda vha ndi tshi wa a huna muthu wa vha tshi wa nga u fana na nṋe nda to takuwa fhedzi nda ri nda to ri hezwi ndi tshi ri ni nga wana ndo wela nga ngei nga nḓila ye nda ndi tshi vha na dzungu ngayo ndi hezwi zwe nṋe nda ṱangana nazwo. Musi vha tshi amba nga lwendo lwavho vha ya ambesa nga maanḓa na nga thikhedzo i vha vha nayo. Kha ri ḓo lavhelesa uri thikhedzo kha muthu ane vha uri u na vhulwadze ha cancer ri sa khou tou lavhelesa cancer ya ḓamu fhedzi cancer dzo yaho nga u fhambana. Ndi ya ndeme hani thikhedzo ya vhathu vhane vha vha nga tsini na vhaṅwe vhathu ngauri wa wana tshiṅwe tshifhinga muthu u tshi pfhi u khou lwala cancer vhathu vha mbo ḓi namba vha muṱamba vha sala vha tshi vho mu fara ungari muthu ane ha tsha tshila a kha ḓi vha a tshi kha ḓi tshila nga nṱhani ha hezwiḽa zwe vha zwi amba zwa uri kanzhisa vhathu vha tshi pfha vhulwadze ha cancer a ri tu vhesa na nḓivho nnzhi nga haho ri a pfha ri tshi ofha huṅwe vhaṅwe vha shavha na uri ee nda vha fara havhanoni nga ḓi pfukela nga nṋe hu mafhungo o shaya nḓivho a ri ḓo lavhelesa thikhedzo. Thikhedzo ṅwana wa miyanga i ya ṱoḓea nga nḓila i mangadzaho kha muthu a re na cancer iṅwe na iṅwe ngauri phodzo khulwane i khou bva kha thikhedzo na kha u fulufhela Mudzimu. Na fulufhela Mudzimu na vha na thikhedzo tsini na inwi, na vha na vhathu vhane vha khou ri ndi na inwi, na vha na vhathu vhane vha khou ri ndi khou ni hwala nga haḓa, na vha na muthu ane ha nga vhuyeleli murahu u ḓo tou ni vhudza uri mini ni a vhona nyimele ine nda vha khayo na nṋe ndi khayo a tshi khou zwi ḓivha zwa uri ene ha khou lwala. Ri ri ṱoḓa vhathu vho no nga vhenevho mara zwi a itea lushakani hanefho lushakani vha si ni ṱoḓe na luthihi na wana vhathu vha tshi khou humela murahu nga nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Thikhedzo ye nṋe nda i wanesa nga maanḓa nda i wanesesesa ndo i wanesa kha mukomana wanga. O vha a sa eḓeli a tshi dzula na nṋe hafha a tshi ṱoḓa u vhona uri ndo ḽa a tshi ṱoḓa u vhona uri tshiṅwe na tshiṅwe tsho tshimbila nga ngona. Thikhedzo u tou amba ngoho ndi yone ine ya ri fhodza. Vhathu vhaṅwe a vha khou fhira shangoni nga nṱhani ha uri cancer yo vha vhulaya, vha khou fhira shangoni nga nṱhani ha uri a hu na thikhedzo, a hu na support. So nṋe thikhedzo ndo i wana nga maanḓa kerekeni nda dovha nda i wana nga maanḓa kha lushaka lwa hashu, mukomana wanga na mme anga vhane vha vha hayani. Khamusi ni ḓo dovha na mmbudzisa uri ndi tshi ri mianga ngauri ndo ri mianga vho fhira shangoni ndi na ndi na vho mme nda ndi na vho mme vhavhili. Mukalaha vha vha na vhafumakadzi vhavhili. So a huna muthu o ntikedzaho u fana na mme anga vhe kule haningei hune vha vha hone. Vha tshi vhudza dzikhaladzi dzanga vhane vha vha vhana vho begwaho ngavho uri a thi khou vhuya nda ṱoḓa nda pfa na ḓuvha na ḽithihi a tshi ri u khou tambula nga tshikeme. Ndi khou ṱoḓa u pfa hu tshi pfhi tshiṅwe na tshiṅwe tshawe tshine a tshi ṱoḓa u khou tshi wana. Thikhedzo ndo i wana nga maanḓa kha lushaka lwashu. Vhaṅwe zwino ri tshi khou amba vha khou tshila na vhathu vhane vha vha uri vha na vhulwadze ha cancer, vha ri ri khou ṱoḓa u tika mara ri ḓivhi ri tikisa hani. Muthu ane a vha na vhulwadze ha cancer u vha a khou lavhelela thikhedzo ḓe? Muthu ane a vha na vhulwadze ha cancer u vha a khou lavhelela thikhedzo yo yo uri ni songo mu fhelela mbilu, ha ṱoḓi u fheleliwa mbilu ngauri ni tshi mu fhelela mbilu ni ḓo guma ni songo mu fha zwine a khou ṱoḓa. Zwa zwino ndi ḓo ni vhudza uri thi ndi khou humbela ndi khou humbela yogathi u tou takuwa haṋu fhedzi ni tshi ya hafhaḽani ni tshi khou ndzhiela yogathi ni tshi vhuya nṋe a thi tsha i ṱoḓa. Ni fanela u vha na mbilu, muthu ono ono ṋekedza thikhedzo u fanela u vha na mbilu, a vhe na maipfi o amba uri Mudzimu u kha ḓi vha hone u kha ḓi vha funa vho ralo ngauri u vhona u nga ri shango ḽo fhela na Mudzimu ha tsha nṱoḓa ngeno Mudzimu vha tshi kha ḓi u ṱoḓa. Lutendo lwo shela mulenzhe nga nḓila ḓe kha lwendo lwavho musi vha na cancer? A lutendo lwo shela mulenzhe nga nḓila i mangadzaho ndi khou ṱoḓa u amba zwa uri arali na xelelwa nga lutendo inwi muṋe hu si muthu ane khou ni tikedza inwi muṋe a ni nga koni u ya phanḓa. Ndi khou amba izwo nga nṱhani ha uri mini ndo vha ndi si tsha kona u rabela, thabelo i a ṱuwa ndo vha ndi si tsha kona u rabela, ndo vha ndi si tsha kona u ita na tshithu na tshithihi tshe nda ndi tshi kona tshone fhedzi ndi u lila na u imbelela luimbo luthihi fhedzi u lila na u imbelela. Hone arali nda vhona uri muṅwe muthu ha khou ha khou mpfesesa ndo vha ndi tshi vhavhiwa nga maanḓa nga ngomu mbiluni zwe nda vhuya nda ri ndi tshi rabela kha Mudzimu nda ri murena wanga ndo khakha gai hu no he nda khakha hone ndi right.